Ministériu Juventude no Desportu, Arte no Kultura kontinua hametin kooperasaun ho média nasionál no mós jornalista sira iha Timor-Leste, hodi transmite informasaun ba iha públiku. Xefe Unidade Relasaun Públika husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Valdemira Araújo, liuhusi programa Kafé Hamutuk ho Média sira ne'ebé realiza iha Salaun Magna Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Kinta ne'e dehan, programa Kafé Hamutuk ho Média Nasionál sira-ne'e ho objetivu hanesan meius komunikasaun ida atu dezenvolve komunikasaun entre ministériu ho média nasionál. Nia hateten ho sorumutu ne'e atu hametin liután amizade, nu'udar meius hodi informa programa no atividade ministériu nian ba públiku. I nia espera katak sorumutu iha kafé dadeer ne'e sei hametin liután servisu hamutuk entre média ho ministériu iha prosesu divulgasaun informasaun kona-ba atividade ministériu nian. Objetivu husi programa ne'e, ha'u sente kolega sira agora tuur iha ne'e, la'ós foun, ita-boot sira hatene. Ida-ne'e meius komunikasaun ida, ita dezenvolve komunikasaun entre MJDAC ho kolega jornalista sira, no xefe redasaun sira, atu bele entende didi'ak programa ne'ebé maka CJD trasa tiha ona, no mós kolega sira ita hamutuk oinsá atu bele servisu di'ak tan, atu informa atividade ne'ebé maka MJDAC, agora daudaun MJDAC, uluk antes ba CJD, agora MJDAC, atividade sira ne'ebé maka CJD hala'o, ita-boot sira hamutuk ho ami atu bele transforma ba ita-nia públiku liuhusi média eletrónika, no mós média imprime. I atividade ida-ne'e mós ita hala'o para hanesan meius ida ba kolega sira, husi xefe redasaun, no mós kolega jornalista sira, para bele hato'o sujestaun ruma, ou atu hato'o imi-nia problemas ruma, wainhira mak halo kobertura iha MJDAC ne'e rasik. Maria Tavares, STL News.